Umunyabwenge arakwega ubutunzi mu muryango. Uzi utinye iminsi yose ari gutya ugumusaka ta effort wamugira kugira urabe ico wokora. Uzi utinye imbere ntihaba ari heza, kazoza ntikaba ari keza. Turakwiye kuyitanga mu bikorwa, tukarondera ibikorwa dukora kugira ntitugume tubasaba. Erega arashobora kuba gukunda akaguma aguha, ariko nagira ndakubwire ko agera ahantu bikamurambira, akaguha mugabo atanezerewe. Kandi igikorwa cyose umuntu akoze atanezerewe kiba ari icyaha, umukoresheje icyaha. Rero tuba abagore bakerebuka, bakarondera ibikorwa bakabikora, hanyuma bagateza imbere umuryango. Umugore w'umunyabwenge bimuzanira icyubahiro, kandi icyo cyubahiro akagitera n'uwo bubakanye. Umugore w'umunyabwenge yubahisha umugabo, akubahwa batari kumwe. Rero abagabo nibaza baragenda bambaye nabi, babibaza twebwe nyene. Kandi sinzi ko murabyumva ko bigwa ku bagore, ngo mbega umugore yamuravye canke kirya gihuzu yacambaye umugore arihe, mbega vyagenze gute, uko byose bigatukwa umugore. Nico gituma nk'abanyabwenge ivyo bihuzu nyene umaze kumva bavuga, ucurandera iyo unyegeza akabirondera akabibura, naho yoba agikunda. Erega hari igihe umuhanura ati iyo mpuzu ntuyambara akanka, wewe kubera akavuga ngo arayikunda, uzoca urabura unyegeze, hanyuma uce umuronderera iyindi nziza imeze neza, kugira ngo niyashika ahantu abe uw'agaciro abitewe na wewe. Nukuri tubaye abanyabwenge ibyacu bizomenyekana. Usanga ubaye intango shasha mu muryango, Imana irabikorera ko. Nico gituma nabifuriza kuba abakenyezi b'abanyabwenge.